Sister Ife, thank you very much for the food. I enjoyed the meal and it is everything to write home about. But please, I want to beg you. Next time you want to bring food for us, please, do, separate it. Don't put my food with that of Sochi in one plate. Yes. Please. Brother Uche, Brother Uche. Sochi is your younger sister. She's family. And family should always stick together. Please. Fighting will not take you anywhere. Please. Well, I just said my own. I just said my piece. Because I'm her elder brother. At least let her accord me some respect. Yes. Let her accord me some respect. What is this? I came to this earth before her. At all me at all. 4 years is not 4 days. Let her accord me the respect. Therefore, My daughter, please. Sorry for keeping you waiting. I was actually looking for my cap. No, Papa, you I could not find it. Let's start going. Don't tell me that you people are going without me. But Papa, you want to come with us? Are we no longer one family? What am I doing back here? Let's go and solve the problem together. As one family. Thank you very much. Thank you, Mama. Let's go before the sun sets. Bịawa, bịawa, hapụ ndị nwụrụ anwụ eji aka dị ọkụ. Where those people dey go this early morning? How am I supposed to know? Come, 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 come. You sure say they never run leave us here? And because of us, they don run so. We dey here. Anyways, I don't know, but I overheard them talking about going to see one woman like that. But it's none of my business now. Masamu. It's not my business now. Uche, nothing dey ever be your business. It's not my business now. Wetin dey pain me? Your juice dey never complete. I blame you. Come on, Susu Pueba, Mugu. Me wo Susu. Na him be the Mugu. Na him be the Mugu. So you go collect o. I go collect wetin? You go collect o. Ma collect and drink. You go collect, collect, carry full bottle. Say, give ma drink. You go collect o. Dey pour. Idiot. Person wan just parole with you. When they run leave us, you go know. Give me food, you no wan give me. Ta! Abeg, you say you dey fuck up. Dey fuck up. Dey fuck up. Now, I wan just close. Dey close, dey fuck up. Wetin person born? The day wey dem born you, dey celebrate o. Amụlụ gịnị? Amụ nwa nwanyị. Chukwu daalụ. Amara, wetin I do? Uche. How are you? Amara, this is why I dey beg you since. This is why I dey beg you since. Give me the thing now. Even if na the cap, make the cap enter. Please, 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 Uche. I have warned you several times in this village to avoid me and stop pestering me. You are not my kind of person. Ọ sị gịnị, I'm not your type. What is wrong with me? Is the boy not fresh? Uche, you Look at my waist. Look at the waist. Me. Stop bothering me. Stop disturbing me, Uche. Eh. Okay, no problems. I'll give you 2K. You know what your problem is? Let me give you 2K. Uche, you want to pay me 2K? You mean you want to give me 2K? Am I a prostitute, Uche? Am I a prostitute? You look like one. I look like one, Uche. Uche, you mean I look like one? You want to pay me? It's all right. I'll make it 3,000. Ha, Uche, you are a poor man. 3K is too big now. You are a poor man, Uche. You want to give me 3K for these things? Eh, Uche, these things. I just dey press. Uche, you are a poor man. You are a poor man. Look at. Amara, what did you call me? Uche, you are a poor man. A poor man. Yes. Amara, you dey do this thing for every other person. Na everybody wey you don meet, you think say I no dey hear your story. How you dey Keziah up and down. You dey give everybody wey come around you. E reach my turn. Now you wan whine, you wan tear eye for me. Nothing for me. Eme. Yeah. I go mess you up. Mess me up. Eme, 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 mess this girl. Uche, Eh, Eme, mess am up. Since you no gree for 3K, Sit down. Sit down for ground for free of charge. I said, sit down on ground for free of charge. Give her injury for Toto. Sit down. Turn around. Give her injury for Toto. Turn around. Sit down like that. Wipe her for Bekus. Dey craze. I dey respect woman. Good. Uche. Emeka. Wetin carry? Uche. Make I reduce am. Uche. Like this, you don vex. Fumble am. My Uche, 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 I'm Fumble am. Lie down. Uche. My complete am. Uche, I'm sorry. Make it lie down. Make it lie down. Oya. Make it lie down. Lie down. Lie down. Dey craze. Dey craze. Make we leave am. Oh, just put there. The man. Uche. Poor man. I'm a poor man, abi? This is the show. La lu, la la lula. Nobody La la lula, la lula, luala, le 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 le. You are a poor man. Make I arrange my liquor well na. Eh? Next month. Next month. Okay, quiet. Na this kind movement I dey like. You know say make I love you. You be my G, my guy. We know wetin dey. Correct. Come here. Dey pass people, no sabi greet. No dey greet person. No, no, me. Wetin be that? Why you dey breathe like this? Amara, Amara, Uche and Emeka is beating Amara. Yes. Amara, my sister. Yes. Uche and Emeka is beating Amara. Yes. Amara. Uche. Amara. What did I say? I didn't tell you. Amara. Uche. Uche. Amara. Shebi you don see wetin your brother do now? You don see wetin your brother and that his stupid friend do my sister, abi? I dey come. I dey come. Wetin you do them now? Eh? See your body. Sorry, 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 sorry. No dey cry again. No worry. Trust me, I go. If I no kill Uche and that Emeka, man know wetin cause am. For this village, no worry. Come on, dey go. No worry, no worry. No dey cry again. Sorry. Uche! Uche! Hey, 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 come back. Why are you screaming your brother's name like that? Papa, where is that your useless son? Where is that useless boy that called himself a man? Eh? Sochi, ijikwa anya gị, are you all right? Uche! Sochi? Well, what is it? Why are you barking like a dog this hot afternoon? K4. Uche, me, Sochi, screaming like a bulldog. Ah, Papa, is she not barking like a bulldog? Oh. You're very useless. Sochi, please. This sun is very hot. And that is why I came to relax under this tree. Can you calm down and tell me what is the problem this time? Wow. You know, this useless fool, this idiot, had the temerity, had the guts to beat up my friend, my gayest guy sister, Amara. If you see what this idiot did to that girl's body, Papa, eh? If you see what he did to that girl, you're a dead meat. Oh, Uke Hojime. Now I know where all this nonsense is coming from. Now you are insulting me, your big brother, because of Amara. Papa, do you know I have chased this girl? Papa, I toasted this girl. Papa, I wrote love letter. I listened to Celine Dion and R. Kelly to write love letter for this girl. Papa, this girl turned me down and made a caricature of me in the presence of my friends. Papa, I gave her 2,000. You know what? Yes, I was trying to represent you. You know, I gave her, she refused. I gave her 3,000. Hey. She still turned me down, Papa. Where is the money? M wee kupu ya anya. Did you give her the money? And am I yala? Oh. See why I say you don't have sense. Uche, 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 you don't have sense. One single sense. That's why you can never inherit this property, because you don't have sense. Because that's rubbish. That is why you beat up that girl. You don't have sense, you're a fool. Papa, at least I know I am a fool. Huh? Unlike you, you don't even know who you are. Empty container making noise. Woman. In fact, which woman? The who has been taken off. This one is a man. Huh? Calling herself mens. Yeah. Where is it? Uche, come now. Sochi. Papa, draw the line. Are you mad? I said it's all right. Who is the first child here? You people want to kill yourself. You want to kill yourself. That is good. I can see that both of you do not want me to rest in peace. You want to keep it for my time, but where? By two of you outside this compound. No. Get out of this compound. Papa, draw the line. Let us finish ourselves. No, go and draw it outside and kill yourself. Go outside. Take this one. Okay. And you take. Out. Okay. Why? Let's go to the backyard. Where they will not separate us. No, not to my backyard. Out. I say outside. It's a bad one. Let's go. No problem. Yeah. Let's go. Hey, go. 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 I go chook you. You hear me? I go chook you. I go chook you. I go chook you. Chook you anyhow yourself. I go chook you. No, behind, come on, go outside. Move on, y'all. Stand behind. Idiot! Fool! Follow him. Follow him outside. Stand behind. Follow him outside. Sochi, how you use waka? Wetin happen? Dey give me update, abeg. Guy, guy, you won't even see me, guy. As I rush enter house, na see the useless boy. Uche, Uche, he come on, come. Guys, I see am. Bah! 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 Before my papa fit hold me, he don pass out. Wow! Guy, he no go ever try am. He no touch am again. You see the kind friend wey I get? Na this kind friend you suppose to dey get. So that before we go come like this, that your friend or those your friends, they don mend that person. Mend them. Ah, no be say you go dey get friends wey no get strength, nothing, nothing. You see as my friend get single bone like this, you don go scatter Uche for house. Next time if Uche see you, no go touch you again. Eh? Guy, with all these things wey you get, you go just dey, you go leave them like that. Wetin come pain me be say the way e pain me. The way e explain give my papa. I give her 2,500. E no gree. I come add am 500. We got 10,000. E no gree. Papa get mind. See where the money. I could have killed a lot. My papa follow almost go. I say my papa, I want know that. Now you hold yourself. I believe you. So, Uche for enter you because of 2,000 or 3,000. Like say you tire rubbish. Eh? I for vex for you well, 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 well. So with all these things wey you get, Uche, na me get this thing now. I go dey knock, knock people. No, why you no fit knock people with this thing? No mind na. You get this kind, you no fit knock person. Make person knock them, knock them, they go fall for ground. Exactly. Carry this kind thing, just dey waka up and down. Nothing, no dey use am do anything. Nothing. You dey fuck up o. You dey fuck up. Samara dey fuck up. Na to dey wear gown dey cover everywhere. Blessing and polo I go soon buy for you. Make you dey wear baggy knicker and big big polo. Dey cover this thing because this thing, you no dey use am well. They say use what you have wisely. Use another person. Knock them down. Are you okay? How can I be okay? How can I be okay? Eh? With Sochima and Uchechukwu in this house, can I ever be okay? What have they done again? Nnamaka, what have they not done? That is what you should be asking. What have they not done? Look, at this point, I think I have to run away. I need to run away from this house. I'm getting tired. Has it gotten to that? It has got to know. Running away from your own children. The truth is, we are tired. We are tired. But we should have to help ourselves in this. Eh? You just have to help yourself. See, you're taking it too hard on yourself. Oh. You're taking it serious. You have to be coming down. Nekwa in high BP. It is real. Oh. High blood pressure is real. So please, you should come out of it. Nnamaka. If these two continue to give me headache in this house, I will have no other option than to disown them. Disown? And know that it's only Ife that I have. I am not in a hurry to die. Has it come to that? It has got to know. To disown your children? I'm telling you. Mba, no, no, dabaro bụ nke a. Nke a dabaro cha. You can't disown your children. The truth is, you just have to be coming down. Just calm down. Take it easy. Coming down until they kill me? They are not going to kill you. Take your mind out of it. Eh? They are adults. They won't kill us. We didn't kill our parents. Eh? Anyway, I came to collect our women meeting sample cloth. Mama Ijoma needs her own, so I want to show her. That's what I came back. I saw you stitching and putting your hand to your jaw. It's all right. Ọ dịkwa nature? Eh? When you have grown-up adults that cannot behave themselves. Stop. I go whine for you. I go whine. If I whine for you, no like am. I go hold you for cloth o. I go hold you for cloth. Oga, go and give my money. Wetin dey worry you? You dey disturb us now. Na my money I dey ask for. Yes. You go hold who for cloth? I go hold you for cloth. Oga, give me my money. I go whine for you o. Whine for am. Nonsense, yeah. Whine for am. Whine for am. Whine for am. See, I no dey beg una make una dash me money. Na money una take follow me buy orange. Now I say make una give me. We know now. You no know us for this village. We no dey pay. Makanaki and Emeka, we no dey pay. This one want go come compare. Eh, you like make you whine for am. That way. Whine for am. Whine for am. No worry. This one, e hook una to me. Today, you give me that money. You go give me my money. Wetin dey happen? Emi. Who be this one? How far? Ah, na one of my guy. How you dey now? I do. You just put your own this thing for neck. No, no, na from market dey come. Okay. Why you dey shout say you dey shout for my guy? Okay. Wetin dey happen? Explain. I dey sell market dey go. Na this one wey carry mop for head and this oga come call me say make I bring orange come. He come ask me how much. Na I tell am say 400 naira. He come tell me say make I give am 200 naira own. Na I take give am 200 naira own. Now make dem give me my money, be like say I dey beg dem for money. Wait, dem buy orange for your hand, no pay? Yes. He don report. He don report to God. She don report to God. Make God give her solution. No, no, bros, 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 good afternoon. No be say she report to God, as you know as e be now. As I dey pass where I see una, and she dey say give me my money. Now I just say make I come ask wetin happen because as I see my guy Emeka. Blessed are the peacemakers. Yes na. Emeka, wetin really happen? Well, e just we buy something. For the normal, if we buy something, you no know say we no dey pay. Wait o. Is it? But for the now, wetin we buy? Emeka, wait o. You say orange. Yeah. Na orange I dey lick. No, na orange be this. Wetin be Na lime. Na lime. Na lime be this now. So you still let these two dey confuse you. Wetin be this? This one no be orange. Oga, wetin No be orange be this. Na lime be this now. I no lick orange. Na lime we dey lick. Wait, wait, wait. Closer together. Closer. No say small. Na so orange dey be. See, who come give you the lime? No problem. See am here now. She give me lime. Say orange give us. You give them lime or orange? Whether lime or orange, my money. I no dey like embarrassment. You know me as a big boy in this town. Yeah, now. Makanaki umunwa. Make you hold who call you. Yeah. Who call me? Yes. Who call you? Mo dey go. No. Oga, give me. Makanaki. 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 Wait now, wait. I no go eat. I'll complete am. Yeah, why una dey do like this now? No be me do like this. Na my oga do like that. Wait, wait, wait. Na true say una buy orange? No, we no buy orange. Na lime. You know say you still dey lie. You still dey lie. Na orange lime. Only, na orange you dey lick or na lime? Na orange lime, oga. And you no pay? You no pay? Na my oga buy. No problem. So na your oga influence na you carry. Na my oga influence I take dey do all this thing. So una dey buy something, una no dey take. You know wetin dey, eh? I dey go in case she kill you. I go tell your mama say orange girl kill you for road. See na, you fit help me bring 200 pay. Oh, I be oga. He help you lick am. I be oga. He help you lick am. But no be me call you. No worry, I go tell your mama say orange girl. No be you call me. No be you call me. Oga Yemego. Ah, Makachi, that money you go give me. If not, I will barb this your dread. I go barb am comot. Give my money. Oya, make I carry you go Makanaki house. Wetin? Makanaki. Na Makanaki house I for sell give you. Oya. Whether Makanaki abi wetin. Oya, wait now, wait. Make I give. Oya. Give me my money. Okay. You still dey lick am. Put my. You still dey lick am. Abeg. Remove your. Make I give you money. No, give me money. I wan give you money. Oga, put your shirt. No, add me. Baba. Baba, good evening. Ah, I'm greeting you now, no. Greeting you now, no. After they say I'm not doing the right thing. Eh? Anyways, men are hungry, Mama. Waiting for the men. Just look at you. Stupid, foolish girl. Anyways, men are hungry. Let that hunger tear your mouth into pieces. Let that same hunger cut all your intestines into bit pieces. Click, click. Let it tear it into pieces. Stupid, useless girl. Oh, hungry. Oh. You're hungry. Come and eat me now. You're hungry. Why are you cursing me now? Why are you cursing me now? Just because I say this small thing that men are hungry. Small mouth bear. But let me ask you one question. Is it a crime to be hungry? Yes. Being hungry is not a crime. But you getting hungry and telling me is a big crime. In short, everything about your existence is a crime to me. Nonsense. What kind of thing is this? Were you not the one I asked to come to the shop and assist me? Ibialo. No, is that one? I forgot now. So why do you run on? So why do you run? It's a good thing you forgot. That's the same way I will forget that you are my daughter and I will use knife to cut off all your legs. Eh? What is wrong with you? Adi man and daddy man anymore. You are good at nothing. Sochi, go and get a job. No, I'm so lazy to work. Okay? Sochi ngwanu, since you are so lazy to work, go and marry. I don't want to work. You can't stay in a man's house. You will not work. Okay, since you are good at nothing, go to convent and get lost there serving God. Go just forget yourself at the convent. Wear white all the days of your life and die there. You will not go. What are you good at? Is that all how every girl in this village behaves? No problem. One day, monkey go go market, no go return. One day, one day, one day, you will do all these things you're doing, you will turn back to your head. Mama, Mama, I say it. Mama, I'm not that girl, so. Eh? I'm not that girl, so, Mama. But because this small thing, eh? Because this small thing I just say now. Because this small thing. Na so you and that your stupid friend go dey waka dey do stupid stupid things for this village. Dey feel like say you be king of this village. One day, one day you go see wetin go happen to you. You no go fit explain wetin you see. You no go fit explain wetin you see. You see for this village, eh? I go do you something. See, just see as e dey. You dey make guy. You dey make guy, abi? Na me you dey bend one side dey waka. Na me you dey fall for. Na me you dey fall for, Uche. Uche, no worry. You and that Emeka, you go see what I go do una too. You go see what I dey do, what I go do una too. Na me you dey waka dey do like this, dey do like this, dey arrange your cap. No wahala, no shaking. You dey sag for me. No say me too, I dey sag. No wahala, no problem. Uche, no wahala. Everything you know, everything you know, you want to, just small. Why is this one talking to herself? Are you running mad? Are you okay? Bia, Uche. Uche. If you had come back from that useless place you took yourself to, just quietly enter inside and avoid me. You see this place is quiet. Uche, avoid me. Let this ambience maintain itself the way it is now. Papa! Papa! Papa, come on. Where is that chain you brought back from when you were working at the railway corporation? We needed to change this one. Oh, this one has gone mad. So you had the guts to send your friend after me. Huh? You sent your friends after me. Next time, I will squeeze one's neck, strangle one, and let the other tell the story. Ulala. Yes. Oh, yes. You want a piece of it? Uche, Uche, you try me, oh. I say enter now, you no enter. Uche, you try me, oh. Uche, you try me inside the house. Uche, you hear me, oh. Uche. Right. Go back! Go back! Come on, stand well. No dey greet for your village. You no dey see important people. Both of you, what is it again now? What is it? You no see VIP here? Wait now, wait, make I ask am. That question na our own? Eh? Wait, the other day you have the guts to tell my sister that I beat you up. Is it a lie? Is it a lie, Uche? You beat me up the other day because I refused to be your girlfriend. Eh? Do you know the insult my sister heaped on me? Do you? It serves you right. Who say? Onye kwu that thing? You heard me. It serves you right. Amy. Relationship is by choice, not by force. Hi. Eh? Besides, even if I want a boyfriend, not a useless, jobless, senseless village tout. No, no, it can't be me. No, no. Is it me? It's me. Is she talking to me? It's me. I know it's you. It's me. It can never be you. It cannot be me. Wait, no, are you talking to us? No, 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 it's me. Let me wait. This was a direct hit. Stray bullet. Does she know who she's talking to? No. Emi. She no know. Emi. You know who you dey talk to? Emi Japan. Eh? Emi Japan. Yeah. A reminder who she's talking to. Wait, you know who you dey talk to? You people are just You no know. Shut up, make I talk. You people are senseless. Make I tell you who you dey talk to. This is Uche, AKA Makanaki Umunwa. Soft waist. Soft waist. See what you're missing. See what you're missing. You people are just senseless, both of you. Emi Japan. Yeah. Bring this one, make I chop am inside. Exactly. Uncompete. Thank you. Uncompete. Come. Oh yeah. Carry her come. Lift her up. Come on, come on. Come on. Come on. Emi Japan, wetin happen? Makanaki, she bite me. She bite you? She bite me. I go change you. No, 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 no. You a fucked up too icy. Na one eye spoil. Na eye spoil. Sochi, where's my food? Inside my stomach. I don't understand. What do you mean by that? I went to the kitchen, I didn't see my food. Where's my food? I said inside my stomach, Uche. I don't understand. Inside your stomach and you're here eating bread. Are you okay? Have you lost it? Uche. You don't know your elder brother again? Elder brother, my food! Uche, give my bread back. Uche, give my bread back. Uche, Uche. Uche, give my bread. Uche! Okay. Uche! Okay, you want a piece? You want a piece of me? You want a piece of me? Uche, give my bread. You want a Uche! What is it again? What is it? Eh? You children want to kill me before my time. What is it again? Jennifer, what is it? Eh? Uche, what is it? Your useless daughter. Eh? I went back. I went out to hustle to make money for the family. Yes, today was not a good day. I came back. Where's my food? She told me my food is in her stomach. She was out here eating bread. Who does that, Mama? Mr. Hustler, you went out to hustle. Yes, Mama. And you came back empty and returned home to fight for bread. Some days are like that. Eh? Why? Where did you get the bread? Ah, I entered the kitchen. I entered the kitchen. As I was walking, I saw bread. I carried. The bread I came to eat. You saw it and you took. Ha. Okay. Uche. Mama. Sochima. Yes, ma'am. Today, I will not beg both of you not to fight. I will not even try to separate you. You see, today is the day for us to fight. Sochi, see her. Beat her before me and kill her. If you don't kill her before me today, you will not eat in this house for 3 days. Okay. If you don't go, now, okay. Beat him and kill him. If you don't kill him today, you will not eat for 1 week. Mama, with your permission. Before it's open. Yes. With your permission. No, come closer. Come closer. Draw the line. Come closer. Oya, pass this line. Come closer. Cross this line. I don't want noise. I don't want noise. I want fight. Cross over. No cross. Cross this line. I will teach you. I will tell you that I am the first child. Mama, somebody will die today. No. Cross on my foot. Cross. I dare you. Sochi, cross the line. Cross over there. Punch her, kill her, kill him. Somebody will die. Kill him. He has to die for me to inherit. Somebody will inherit what? Your mates are getting married. Oya, come. So I know where you brought this thing from. I'm very sure they swapped your child when you gave birth. Yes, your child was swapped in the hospital. She does not look like me. She does not look like you. She does not look like Papa. Uche, what nonsense are you talking? I said, kill Sochi. Okay. Don't talk about. Come now. She has refused to cross the line. You cross the line. Cross the line. Uche, cross line. You are the man. Come on, ladies first. Come. Ladies first. Come. Yes, ladies first. Cross the line. But she was eating bread and you took it. Let me, can you make you today? Sochi, cross line and beat your brother. No, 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 Mama. You should come to me. You should cross to a place of no return. Yeah, you. Cross, cross, Sochi, cross the line. Uche. Uche. Uchenna. Who is that fool? Who is that? Oh, Papa, it's you. It is my spirit. Your destiny helper are out there waiting for you, and you're here sleeping. Why, is that why you woke me up? Can't you see that I've left you behind? Is that why you woke me up? Okay, for Uchenna, go inside there and get a cutlass. Let's go to the farm. Me, Uchenna, Makanaki Umunwa, should go and get cutlass for us to go to which farm, Papa? Now, Papa, you will learn, oh. You will learn the hard way. What's that? Uchenna, go in there and get cutlass before Amadioha will visit you. Papa, if you like, invite Ogun. Onwere ebe m na-eje. I'm not going to any farm with you. What is this? Oh, so you are not feeling too big to go to the farm, but you are not too big to eat, okay? Papa, you came here and lie down. Man, one can crack a brush. Papa, I'm not going anywhere. Yes, like father, like son. Look at your beards like kiwi polish. What is it? Allow me. I be kiwi brush. Papa, if I don't continue to sleep from where I stopped, you'll be in trouble. It's all right. May God help you. Amen. Go to your farm. I'm not going anywhere. Ị ga-ata aja n'ụlọ a. You see you? Ị ga-ata aja n'ụlọ a. So bad, no. Ah, yes, you go to your father's house. I'm in my father's house. Therefore, who does that? Papa, if I don't continue from where I stopped with this dream, you'll be in trouble, oh. Hey, observe now. You know, you see that small place, na dem dey die pass. You be blind. You should be blind. You no see this one, this one. This one na best one now. Dey road. That one just dey road. Fit carry am. Maybe sometimes I go look at you. What you do? Maybe that one no good for breakfast. See, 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 meat no dey there. That one be like chicken. What is that? Put him out, put him out. Exactly, exactly. Makanaki. See the way you dey drink this beer. I no dey happy put o. Because my conscience dey judge me. As you dey drink this beer now, this conscience wey you take drink this beer, you know say that money wey you take buy this beer, e no dey judge you. E no dey judge you? Which kind nonsense be say e no dey judge you? Your conscience na Supreme Court judge? Abeg make I hear word. Me, I dey talk my own now. You know say that goat wey we thief, I no go lie for you. Why you dey shout? Okay, nobody dey here now. That goat wey we thief, eh? You know say we don go sell am. Na inside the money you take dey buy beer, take dey drink now. Eh? That one dey. What if person see us? Person wey get goat no keep am well, na him we help am keep the goat well na. What kind rubbish? Na See now, Makanaki. See, what if the person wey get the goat hide see us? Person wey get goat hide see us, come keep quiet, make we carry the goat go. Oh boy, which tribe you from? You from Niger Republic? Ah, Na guy, comot here abeg. Okay, okay. You know say when we dey carry the goat, people see us. People still see us. Na your papa and mama and your siblings see us? Who come see us? They see us carry goat wey no be our own, they don leave us. They never put tire for your neck like gold necklace. They never put tire for your neck, na light you up. I no dey like negative talk o. If you want me, I go change you. No change. You no go be my two eyes here. No, na one don spoil. I go replace am well. Eh? No vex. But how you want to do the money now? I think say you say you no need am. Your conscience dey judge you. My conscience don come back. E don come back. I go think am before I give you your share. Make you no go tell police. No now. Oga, you go cover me. Inside the money now you take buy beer. I wan see drink beer. Share am, share am, share am. Why you dey shout? Share am, share am. Whisper. Share am, share am. Shout. Don't shout. Okay, share am. Okay, share am. Share the money. I go give you 2080. No now. You dey shout? So you want to hit your sister with this thing? Hey! Chi m o. Sochi, you want to kill your sister? Wetin happen now? Any problem? Why you just shake, jump? Wetin pursue you from where you dey come up? You okay? Anyways, I dey go Male shop, eh? Go help her sell some things. We sell some things and lick some things. Please, I need two bottles of malt. You dey craze. You waka, see men sit down here. You no fit gree. I need two bottles of malt. I'll give you sound. Are you selling or not? Okay, what if I say I'm not selling? What will you do? Then you leave. I'll go somewhere else and buy it. Oya na. Oya na. For this thing wey you talk now, you go buy two crate of four. Is it by force to buy from you? You are very proud. I will never come to this shop again. Hey! Baby, me, I don't do like that. The grace. How dare you slap me? Are you mad? Are you a bipolar? Huh? What is going on? What's going on here? What is it? Nothing. What do you mean by nothing? I saw you jumping up. Really? You said nothing. You stand there and say nothing when you slapped me. No. I was sit down, say nothing. Hey, who? Chi m o, you slapped her. Sochi, Imale Ola. Something is really wrong with you. Ima, why you making Ola? Uh-uh. My daughter, please. Sorry. Oh, please, forgive her. No, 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 no. Don't forgive you. Don't forgive me. Do your work. I'm only leaving her because of the fact that I would have gotten her arrested. My dear, please forgive her. Please forgive her. Why are you doing this? Why are you doing this to me, Sochi? Why are you doing this? Eh? What have I done to you? Eh? Each time you come to shop, it's one problem or the other. Now you have just slapped an innocent customer that came to buy from us. Eh? Nne, biko, forgive her. What do you say you want to buy? Let me give it to you. I don't want to buy anything again. And you better chase her out of your shop, unless she will chase all your customers away. Oh, no, I've heard. I've heard. What is this now? Sochi, what have I done to you? No, what is truly wrong with you? Anytime you come to this shop, it's one problem or the other. Either you send my customer away, or you broke something, or you steal my money. What have I done to you? Eh? Ngwa, leave my shop. I don't like it too. Eh? Next you come here, na bad thing. If next you come, na still bad thing. Which I do now? No, I don't want you to come again. Please go. Thank you for the one that you have done. Just leave my shop. Go. Daalụ, thank you. Leave. I should leave. You can check where I'm checking. What are you waiting for? Okay. I dey wonder ask you to leave. Oh. Mama don come and say, mercy don come to help you. If I come to the house, want to eat, don't use it against me. Oh. Hey. Let me not come, I want to eat. I don't come. Oh. You are the one who. Whoever that did this to me, it will not be well with that person. Eh? How can I have twins and they're extreme characters? One is a reverend sister and the other one a man. Ah, God, please. Oh, wow! Sochi, this one wey you dey talk to yourself like this, e be like say you don dey run mad o, because you no get anybody wey una two follow. Wetin dey happen? Ebube, Ebube, if you know how angry I am in my spirit, Ebube, if you know how I dey vex, you see am, you go shut up. You go shut up. So if I no come shut the mouth up, you wan kill me? You go fit kill me now. If dem say make you begin exchange blow now, you go fit beat me? Okay now. No dey worry yourself. Okay now. See that now. Your blood too dey hot. Na be your problem. Your blood dey hot. Oya, tell me wetin happen. 'Cause I know say person don make you vex. Wetin happen? No, my male. My mother dey make me vex. That one dey make my blood boil. If say that woman no be my mama, wetin I for do am? Wetin I for do am? Every time, Sochi this, Sochi that. Na anything wey bad, na im dey call my name. Nothing I dey do for this one wey dey appreciate at all. But I no blame am. I blame myself wey carry my two left leg go that shop go help am sell. I no blame am. I no blame am. Sochi, calm down. Calm down. You see your blood dey hot. And only me dey fit dey try dey calm you down. Eh? Na male matter. Eh? Just calm down. Because like this, na from your house I from dey come o. Shout Sochi, Sochi up and down. No see anybody. Even male no even dey. And you know say na you be my G. You be my G for life. Na my guy you be. So just calm down. Make me and you, you get where I wan make we go now. So wetin happen? Why you come look for me? Wetin happen? No say anything. Anytime wey you see me like this, na good news. It's 100 or nothing. Come, make my guy show you something. Come. Where you dey carry me go? Go show me wetin? I wan go house. Hunger dey kill me. Come, na go buy anything wey you want. Calm down. Vex. For this mood wey we dey now, carry this mood now go dey do things. You go destroy things o. So just calm down. Bia, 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 bia. Bia. They say bia, come here. You know wetin be come here? No, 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 no be you dey that shop dey talk that rubbish when that boy dey answer me. Guy, me, I dey talk, this idiot dey talk. I no say anything, no. You say? Oh, na me be the liar? No, I no say. You just call me. Na wow. Wait. They dey talk. Ah! Now you don tell me quick. I for pull all those As she dey talk, see, see, small Ralph. Na wow. I for devour am now. So she dey talk, this job dey talk. Omo, the way you run. You know, my mind no good at all. But that dey collect. Drink all these things, you don try dey come. Make I sit down. Bye bye. Bye bye. You know say na you be the only guy wey I get for the full village. Guy, guy. I dey come. Any other guy na guy. Oh my God. Ah, na wow. See that small girl wan come begin dey do anyhow. Dey do anyhow like say me and her na mates. Say I even get small money there. Guy! Guy! Oh, God. You know say, we say, men's mount, oh, men's mount. Wow. Wetin dey carry down this thing now? I like it. Right. Correct. How you know say I dey hungry? I don't know. I beat that girl finish. Oh, no. The whole food I don't know. I don't know. They chop that one. My G, my G. Na you be the only, na you be the only guy wey I get. You say? Kai, my mama, no for bread. Say you hold her. Dey crack, dey chop. You dey chop thing. Na wow. Tomorrow you start stingy. So you wan tell the full village now say na you dey feed me? No, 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 no. Na you don dey feed me now. Guy. From January to December, na you dey give me food chop. Guy, you see you? Your bad mouth will not kill you in Jesus' name. Say amen. So you know Jesus? I no know say you know Jesus o. I no know say you know Jesus. Abeg chop, abeg make you eat food fill road. You dey talk anyhow for here. Guy, chop, chop, chop fast, chop, chop. You know the Okrika guy, for Emeka compound. Which Okrika? I wan rush go there. Okay, that guy wey dey sell those. Na, I tell am make keep some polo, some things for me. I carry shy. Go still tell am na make he find one high heel give you and gown now. I go even carry you go where you go fix that eyelashes and nails. Guy, you dey craze. So you go be pure now. You dey craze. Mugu. You dey craze. Why you no buy yourself fix, eh? Na you wan wear cloth now. Leave me, make na me be the guy wey dey village. Only me dey run am. Only me na be mens. Menses. Inside me you go see men. See ma tell you, guy, if I have my way, if I have my way, I will change myself completely into a man. Leave this thing, woman help. Woman no help anybody. Because if my papa die, if I dey dress like man now, my papa die now, you go inherit all his property. Yes. Na, I dey dress like this now. So you no even wan dress like woman, make men marry you. You no want any man to come marry you. Ta! Which man? Who marriage help? You dey dress like man, dey drag property with your brother. Eh? Guy, who talk about dragging? I no talk say I wan drag o. I say I wan take everything. You no hear me? You no hear the word say overtaking is allowed? Na wow! You know say Uche, okay, ma break am down now give you. You know say that my brother Uche na very useless person. Uche too useless. Uche weak na. Na to dey steal, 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 steal. That one na weak. If I allow this property enter Uche hand, guy, they go collect am from Uche. You know say me I get ginger. If I enter, Calm down. Everybody for this village know say na woman you be. Everybody know. See the two oranges wey dey for this your chest. They know say na woman you be. So look at as you wan take be wey you go collect that property. Guy, forget that thing. Forget that thing. When my papa die first, you go see. Yes, this property wey my papa get, na me get am. See this guy. Guy dey chop this thing. You wan kill this man. Forget about this matter. That's what make this man die. They dey drag am. Go marry o. They dey drag am. Go wear high heel. Make you comot for this village. Leave the village for us. Dey chop more dey go. Oh, wow. It's not there. Give me this thing. You dey enjoy. You dey enjoy. Oh my God. You wan do anyhow. You wan do anyhow for here. This thing go. Guy, this thing go well. Man mouth o. The man. The man. The man. Come on, who dey? No, who dey? Dey come now. But this meat, I counted it, it's 300 naira. I know what I'm saying. Mama, please, is there food for me in the house? I'm hungry. If you think I will give you food to eat today or even tomorrow, that makes me a liar. If you know how you went to Mr. DK's house to steal his goat, just quietly return that goat to him. I don't want any trouble. I don't want any explanation. I don't want to know how you did it. Just return the goat back to him. Mama, me? Truth or gini? Truth o? Me? Goat? How now, Mama? Who does that now? Shut up your mouth, Anofia. Shut up your mouth. I'm the one that betted you. I know you more than you don't even know yourself. If Amara said that he saw you with the goat, that means you stole the goat. You took it. Return it. Amara. Return that goat. Go and return it. Anyway, just go and thank your God that your father has paid for that goat. But beside that, you will not eat today and tomorrow. You eat that goat today, you will still eat that goat tomorrow. Mama, what's this now? Choka, okay, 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 are you sure you didn't get back to me? Why would Papa go and pay? This idiot should pay that money. Oh, the value of the goat. Oh, God. Oh, can't you come and for blood? For blood, oh, God. There will be no food for you in this house today and tomorrow. Akunifema, Nnagwagi. You killed that goat and ate it alone. Onye ori, onye ori. Ah, what kind of nonsense is this now? Eh? Onye ori. Men need to bow. Men need to do what? Malonwe, don't call my name again. Shut up, I'm not going out again because I need to protect my name. Mama, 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 I told you 300 naira. If you touch it, you just want my money. Count my money and give me, that's all. Forget that thing. Wow. Nothing, no be that one dey do you. The thing wey that girl talk, e no dey bother you. I tell you before say somebody see us. Come on, come on, come on. Hey, hey, come, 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 come here. Come here. What is it again now? What is it again? What is it? What is it? Eh, what is it? See the work you. No, why your mouth small like this, but you dey talk pass as you suppose dey talk? Why you dey insult me, dey disrespect me for this village? You know who I be? Makanaki. Umunwa, AKA Whining waist. Whining waist. You wan make I whine for you, dey craze. Is it about the other thing? Eh? Is it about the... I'm sorry now. Eh? It's okay. I'm sorry. Can I go now? You dey craze. Let me go. Shut up. If na because of the other day, eh? To God who made me for good. And you just small reach with your small mouth. You get mind. You got the other Messiah. You say, you go dey tell people say, we thief goat. Say Makanaki and me thief goat. I saw you chasing the goat. I saw you carrying the goat on your neck. I saw you. Eh? I saw you chasing the goat. You were chasing the goat like a hungry lion. You carry it on your neck. Let me. Yeah. Can whine this girl first. Let me hold on. Hold on. Move, wait. Move, wait. Hold up. Idiot. Ma. Yeah. Let me leave her. Don't go spoil your designers. We'll catch her another day. That's it. Be like mortuary, idiot. Mortuary. But whine waist give you today. Idiot, like I work. This area don come. E don come. I wan go see your papa and your mama like this now. Why? Wetin happen? No be that your useless brother wey be Uche. Him and that his stupid, useless friend wey dey like albino, wey dem send for China, come down to Nigeria, so don beat am sotey he no even know wetin dey do. You know say him hair don bald finish. Dem too get mind, go beat my sister. Like this now, Amara body everywhere na wound wound. Her body dey pain her. She dey shout anyhow for house. Dey cry up and down. Which kind of rubbish be this now? Guy, guy, see, you dey amaze me sometimes. Guy, guy, so you dey come tell me Emeka and Uche beat their sister. You carry your two leg leg guy. Dey waka dey go my house to go report to my mama and papa. Wetin you think say they go do? Sorry, sorry, sorry. Matter don. But come I tell you, you need to take matters into your own hands. Yes! You need to deal with especially that Emeka. Eh? Last time, na me help you beat am. But no, this time, take matters into your hands. But you know say Emeka and Uche, na men dem be now. I know say men mount o, men mount. But only me no go fit beat the both of them now. I no be like you wey get single bone now. Why you dey do like this? Follow us now. If you follow me, no be bad thing. Guy, you and Amara put together fit beat them. Follow us. If you follow us, no be bad thing. No, na. Guy, You know say if my mama hear this kind thing, say I follow beat my brother. You know say na bad thing. I go say I wan kill my brother. You know say I get plans already, but you know wetin? No, I go allow you, you and Amara, eh? Deal with them. But me, see Emeka o, see Emeka, deal with am well well. As for Uche, eh, Emeka! My sister. I know how to handle Uche. Uche beat my sister anyhow. I just dey feel say him and Emeka. Guy, no worry. Hey, Emeka. Guy, no. That guy need to collect woto woto. Guy, no worry. I say dey go na. Dem say make we no dey play, dem dey play. Oh my God. Nkechi. Mama, I'm here. So this is when you're coming to the shop. I asked you to come here early so I can go to the market. Look at the time you're coming. Does that mean you're not going to the market again? Of course I can't make it to the market again now. Eh? Because if I go there, I can't get all the things I want. That's okay now. I beg, come and find somewhere and sit down. Which one, come on. Can't you be find yourself something doing here? Eh? Mama, the way you used to talk to me at times, I don't like it too. If you don't like it, if you don't like it, so you go and get married and leave my house. Go and find your own husband and leave my house. If you don't like the way I talk to you now. Look, I beg, come here. Mama, good afternoon. Good afternoon now. What can I do for you? I need this thing. I need yellow bottle, yellow bottle. Yellow bottle. What is yellow bottle? What is yellow bottle now? I need Fanta, Fanta wey cold. Ah, Fanta. You would have just told me you want Fanta, and I'll ask her to give you Fanta. Yellow bottle. So Chibiko, bring Fanta for him. Oh? We don't have Fanta. Said what? Mama, we don't have it. We have Fanta. You said... Don't be stupid. We have Fanta. Go and bring Fanta for him. I said, Mama, we don't have Fanta. Eh? Go and get Fanta from the fridge. We have. And give it to him. Mama, this shop is for doing. For doing! You puff, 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 puff your shoulder from nowhere. Waka from where I don't know. Waka come here. Fanta. I mean, dey go. We no get Fanta. Dey go. Now, because what kind of nonsense is this? No, wait, Mama, no vex o. See, I don't like what I ate o. You dey hear me? If you know say no wan give me cold Fanta wey I want, just tell me. Abeg, no dey insult me. You dey hear me? Biko, don't be angry. Don't be angry. We have Fanta. We'll give you. So which kind thing be this now? We can get Fanta now. See this Jolo. I dey talk, you dey even talk. Is it? No, no, you saw. I go run enter you o. You enter. Mama, what is this now? What's your problem now? I say dey go. Fanta now. You dey sell Fanta here. Dey go. See, no be because of say I come to buy Fanta here, you go insult me o. I dey with my money. You dey with your, you know what, Mama? No wahala. Give her the Fanta, make she drink, pay you. No, you dey insult me now. Let me bring the Fanta. No, no, you dey insult me. No, it's okay. You carry bottle. Let me insult me. I say, waka, you dey craze. No, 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 let me, wey no be your size. So she come back here now. You are not buying the Fanta, you are not giving me money. Instead, you bring your useless friends to come and drink and eat my meat without money. Somebody wants to buy my Fanta and give me money. You send the person out, Sochi. But don't be doing this. Don't be doing this. I'm trying to uplift you. I don't understand Uche. You go just keep us for here. Later you go say AK Makanaki. Eh? Whiny ways. Emeka! Eh? You don busy now. I dey talk to you, answer your name, you no dey answer your name. You dey craze. Emeka, answer me. You dey mad. Wetin be the meaning of this one now? Wait, that's wetin be the meaning of this one. The time wey you and Uche beat my sister anyhow, you no know? You dey ask me wetin be the meaning of this one. You don ask your sister wetin she do? Amara! Yes. You dey look am. Oya, use this thing. Knock am. Knock am. Knock am. Knock am again. Beat me. Amara beat me. Amara, I want to. Amara beat me. Amara, knock him. No, no be you. No be you now. Oya, knock him, knock him. Knock him. Amara. Wait, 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 wait. You mean to tell me that Amara's 911, you went there, you touched it? It's not the 911 first. These people beat me. They beat me. In fact, they molest me. Forget about the beating. Did you touch her 911? I did not touch the 911, but Ebube, Ebube put my head. Say make I rest for there. As I rest my head for that place like this, All the beating wey dem dey beat me, I no even dey hear am again. I just feel like say I dey US. Hey! Emi, hey! 911 wey I don dey aim since this girl come this village. Na you don take 2 seconds go there. No be small thing. They put your head there, they beat you. You no dey feel the pain. I enjoy am. Hey! Emi, go find another job. No now. My two eyes are fired. No now. You went to that 911 before me. Who does that? No, e no sweet. E no sweet. Girl, lick thing. Nah. I don finish. We enter this one. Enter that. Na wow. Sochi, abeg, I hope say if your mother come here now, she no go beat us because I know we don chop everything wey dey for her shop. We don lick up everything. Wey hope say if she come, na pet she go pet us, tell us say thank you for coming around. I no want problem o. See my sister Amara. I no want more carry blood go house o. Guy, guy, na this a lick thing. Okay. Things, guy. My mother shop, eh? Na for mountain. Maize mountain. No mind. No mind. Lick thing. I go bring more dey come. I believe you. Yeah, bring thing. No mind. Wow. Lick thing. Oh, wow. You don tell me plenty, yeah. Nah, I don even high like this. Look at that. That started hot drink, you still remember? Bless you. Mama shop na for enjoyment. Omo. Get lick thing. You choke. Lick things. Man, man. Chop. Eating. Ah, give me juice, give me juice. So wetin happen? Give me juice. Emeka, we give am the flogging of him life. This next generation, we will never raise am. What is going on here? What is going on here? Who drank all this? Eh? Who drank all this? I dey ask who drank all this now? What's going on here? We're hungry. And so? And what happened? Eh? Okay, no problem with you being hungry. My money. Money? Ah, ah. Mama Sochi said if you come back, now you go pet us, say we'll come around. Thanks for coming, you know. Okay. Oh, I will pet you people. I'll give you people breast, you people will suck. Then I will dance Atilogwu for you and then celebrate for your coming back. Okay, suck breast. I don dance. Go give me money for my drinks. All this beer, ngwa, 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 my meat, my money. Otherwise, I will tear all of you into pieces. Mama Sochi say na pet you go pet us. I don pet you now. Wetin again? I don even give you breast. I have danced. Give me my money. Hey. If you don't give me money, all of you, you my money. My money. Usum, can you imagine? Eh? What nonsense is this now? Sochi! Sochi! What kind of a wicked child is this? No, what is this now? How many bottles? Plus one broken one. My meat. Sochi! Nine, I am surprised Sochi is not yet back. She ought to be back by this time now. She's not yet back. What is keeping her? Ijonom Junior. Up to this time of the day now. Ụmụaka emegbu m o. These children will not kill us. Eziokwu, they will not kill us. Baba di baba. Mama. Mama go dey give baba. Papa go dey pray. Sochi, what is good about this evening? Eh? What is good about this evening? Where are you coming from? Oh. Ask her. Jụọ this girl where she's coming from. Don't ask me that one, oh, because men's bar, Papa, men's bar this evening. Ah, but you need to see her. You need to see her. Sochi, what nonsense men's? Eh? What nonsense men's are you talking about? Don't you know you're a woman? Oh. You should know when to come back home to prepare food. Exactly. Ta, Papa, not a woman. Osita. Call a full grown man. Sochi, mụ taa. Sochi, did you say you are not a woman? That you are not a man? Neighbor's a man. Not a man. Men's. Men's. Ngwa men's. Men. Men. Sochi, answer me. Are you not answering me again? No, answer me now since you are not now a man. Zano no man, men's. Idiot, stupid girl that wants to make her life useless. Just look at you. You think you are doing me? You are not doing anything to me but you yourself. Sochi, what exactly is wrong with you? Ask her. What exactly is your problem? Eh? Can't you be like your sister? Oh, ta! It's matter. Be like who? It's matter. Papa, don't be saying that thing o. Be like my sister for what? For what? Emulate who? For what? Eh? Mama. So she said ta to your father. Hey, hey. Look at you. Look at you and your life. Look at what you're doing to yourself. And you think you are doing it to me. It's a lie. I am married. I am sitting in my husband's house. Look at what you're doing to yourself. Look at what you are doing at your age. All your mates are seated well in their husbands' houses, and their mothers come for omugwo, and they are refreshed and they eat well. What am I gaining? Nothing. You are here perambulating everywhere, looking like a tout. Eh? So you go and marry, go and marry. Stop deceiving yourself, go and marry. How come it's only me you're always pressuring to get married? Why? Because you're my headache. Papa, why? Eh? Mama, stop playing. Stop playing, Mama. You better start pressuring that your one Jesus. The one that is married to Jesus. That if he, your favorite daughter, to go and get married to Jesus. Oh, no, you. But Mama, dey play. That girl will not give you child o. No grandchild. Appear on Holy Ghost fire from fire. She will give me grandchildren. Ah! And you yourself must give me. Mother Mary! Mother Mary! You yourself must give me. Mama, how far? Men's mouth. Abeg, mouth mens. Nothing dey tell me, mouth mens. Come and take a spoon, you go rice. Come, come. Are you mouth mens? Nah, in about this girl nkiti o. You are in about this girl nkiti. I don't like it o. Eh? Okay, at least now he has declared that he is a man. How can you Oruchiegi? Are you not a man? She said she's a man. Can't you confront her as man to man? Eh? You know I cannot stand her. Nneamaka, please let me ask you. Ask me what? Are you sure I am? Please, I don't want to hear anything. I am really the father of this your mens. Are you sure I'm his father or her father? Now, are you telling me that you are now impotent? Because I was very sure. I'm very sure we were doing all those things we were doing. It didn't come out anything. I did not give you belly for mens. You are impotent. That's the question. I did not give you belly for mens. So, hey! Please go and solve your problem. Go and meet a man to man because you're a man. I'm not a man. I'm a woman's. Not even man. Mens. I'm a woman's. I'm not a man. Why did you carry my bucket, Uche? Sochi, see, I don't have your strength this afternoon. Okay? Once I'm done, I'll be done before you know it. Uche, I refuse. You cannot use this bucket, Uche. Undo wetin now? I don't understand. See, I have. So, let me wash the cloth I'll use later in the afternoon. I'll give you the bucket before you know it. Mr. Wash and Wear, I refuse. Give my bucket back. Stop. Uche. You're looking for my trouble. Uche, my trouble. You're looking for. Uche, you will not use this thing. Uche. Look at this girl. Uche. Stop. You don't get a problem. What's wrong with you? Uche. What's this? Uche, give me that bucket. What's wrong with you? Uche, give me that bucket. Do you I will wound you. Do you know I'm your elder brother? My foot. What elder brother? Uche, give me my bucket. Be very careful with me. Uche, give me my bucket. I've had it up to here with you. Be very careful with me. Uche, give me my bucket. Oh, you don't give my bucket. Uche, give my bucket. Uche. Sochi. Sochi. Uche. Sochi. Uche. Sochi. Uche. Okay. Okay now. What is she doing? Uche. Okay, I'm looking for a weapon. Uche, give my bucket. Come. Uche. Come. Uche. Come. Uche. Come now. Come. Come. Come closer. And Onyala. Mad dog. Mad dog. I don't know who gave birth to you. Who gave birth to you too? Yes, yes. I don't know who gave birth to you. Come now. Mad dog. Are you two not ashamed of yourselves? Every time you'll be fighting like children, little children. Yeah? Uche. Papa. Uche, I am ashamed of calling you Uchennaya. In fact, ihe bụ Uche nne ya. Oh, Uche. Ba. Uche. He can never. How can you even contemplate fighting your sister, knowing fully well that she has single bone? Oh. Papa, she has what? Single bone. You people are the ones giving this girl mind. What is single bone? What is that? Papa, I am her elder brother. And as such, she must respect me. In this house. Her elder brother. As such, she must respect me. Then act as one. Oh. Uchenna, act as one. If you're the elder brother, every time people will be hearing my voice, shouting and talking because of two grown adults that will not respect themselves. Somebody will die one day in this house. If you don't get it there. Papa, she's walking out on us. That's what she. She's walking out on us. But where are you going? Eh? Die. You refuse to die. How can you She said somebody will die. Are you the one to die? No, stop that. All right, do you want to die? Stop it. Stop it. Don't tell me. Let him die. Sochi, why will you walk out on me? Eh? Why will you walk out on us when we're still talking? She's walking out on her elder brother. I know if your elder brother, waka kutu me. Go out. She almost beat you up. Ah, hey, Onye! Ewo, ewo, akwa nwa m o. Ifi nwa m. Hey! Oh, mama. Adanna ya. Hey! My life. Hey! My life, mama. No, mama. No, no, no. You didn't tell anyone you are coming. Mama, good evening, Mama. Good evening. Ifi, mama, Ifi. Because you are coming. I wanted to always surprise me. Eh? Hey, no one. Where is Sochi? Sochi? That one. She just finished fighting with her brother. Uche. Uche. You mean you still fight with Sochi? Oh. Yes, avoid me. Shh. Now that you're back, shh, avoid me. You just come from nowhere, appear without telling anybody you're coming. Now, Balog, you want. Must wait Sochi n'ime ebe a. Gịnị na-abụghị finish the fight? Don't mind him. Nonsense. Let us. Sochi, ọ na-abata n'ime ụlọ. Kụpụ ya eze. Mama, I'm here now. All well. My life. Mama. My life. Let's go inside. Onne. Give me your bag. So, how was the journey? Hey. Nne na nwa. Now you're not eating. I am not eating. What's the problem now? Tawa. Eat meat. Tawa, tawa. Ụmụ nwaanyị na anụ. Tawa anụ. Yeah, like I don't know you. I know you like meat. Ka if you were as if you don't want to eat, yeah, if old aka. I've told you, high BP is real. Take it easy on yourself. At least now, if he's around, she's cooking food and giving us. It's making us happy. Now that she's around, we need to be happy. Thank God for this, my daughter. Hey, Mbeke, come. Where are you coming from by this time? Since morning that you left this house. Papa, good evening. Mama, good evening. Papa, men, ma! Men's mouth, oh, men's mouth. Nne Amaka, Nwa Mary, where did you arrive? Mama, when did your daughter arrive? Sochi, where have you been? Since I got back, I haven't seen my twins. Where have you been? Yeah, where I've been is none of your business. Sochi. Sochi, you are a woman. At this time, you should be home making food for Mama and Papa. A woman. You shouldn't be coming back at this time. Eh? Hey, if you want, please save your energy. Save your energy on this girl. Rapia, whatever she does is clear before her eyes. On my phone. So save your energy. No go one. My light. Mama? Oh, is that how it is? As for you, if you have come to this house and you want peace to reign, just avoid me. You see my part? Avoid me. Don't come and preach to me, oh. Whatever you've learned in that convent, keep it there. Keep it there. You can dash mama and papa. But if you bring it close to me, I'll remove your teeth. I'll bring you down. I have done all I know how to do, and there is nothing else I can do. Men, men speak to man. I understand now. Men speak to man. Where is that food? are eating meat. Okay. One Mary. Hey, wait o. Is that the food? Is this the food? If I don't eat in this house now, Mama, there'll be war. There'll be war. Why Mary is doing me like this? You are eating me. You are hiding. Mama, there'll be war. If I enter that kitchen, there's no food. Ifeyinwa, have you seen what we have been going through? Have you seen it? That's your twin sister. So what? Ifeyinwa, I don't know about your mother, but you see me, I am tired. I have done all I know how to do, and as it stands now, there is nothing I can do again. I am tired. I don't have anything to do. But there's nothing prayers cannot do. We'll keep praying. It's all right. I will. Do you want any other thing? No. See, you gave me meat. You've given us food. You brought meat. You brought drink. You've been feeding us fat since you came back. So what else will I want? Daalụ sọ nwa m. Okay, if you want anything, call me. Oh, nne m, daalụ. Ị chọrọ anụ? Take now, take it. Mama, thank you. Nwa m. My light. Reverend Sister. Look at my daughter. Look at your daughter. Sochi, how can you fight your sister just because she told you what is best for you? Eh? Who did this to you? Can't you be useful to yourself at least for once? At least you emulate your sister. Emulate who? Papa, Papa, don't use that word. Emulate who? But I should emulate somebody that has sold her birthright to the convent. Me, Sochi, I should emulate her. Papa, Papa, you don't know as it is right now. That your favorite daughter, she's as good as dead. Yes! If he is married to Jesus, you cannot have children, talk less of grandchildren. So forget about it. All right, she's married to Jesus. Sochi, who are you married to? Sochi, who are you married to? Eh? Listen, let me tell you. First thing tomorrow morning, you are traveling with your sister to the city. At least go and stay with your mother's sister. Go and stay with her, and that is final. That is not final. You lie. Oh, I lie. Papa, you lie. That is not final. See, Papa, because me, as I'm here, I am not going anywhere. Yes! I will stay here so that when you die, you want to go? As soon as you, Meme, I'll be the one to inherit all these properties. Yes. What I go? Overtaking is allowed, so I go nowhere, Papa. Oh, so, Sochi, you are planning to kill me, Ikwa? You are planning to kill me. When did this your obsession over my land start? Eh? You want to kill me before my time, Ikwa? Because I am not in a hurry to die. Anyway, I know what is going to settle this matter. You see that palm wine tapper that has been asking for a hand in marriage? I will accept this time. At least you leave my house. You leave my house in peace. No, that is not a problem. That is not a problem, Papa. Thank you. But you know what? The day you collect that bride price, I go to his house. I make sure I kill him. So be ready to bury somebody if you collect bride price. I am very sure it's that bride price money you used to bury him, or you add your own and bury. Because heads will roll. Your own might even join if care is not taken, Papa. So collect the bride price now. Since you don't want to give me the money, you have money for burial now. So you bury him. Collect money now. No leave, no transfer. We die here. This is abomination. Give birth to this child, because He made some choices that he knew were wrong. Now the consequences are following along. His actions causing so much pain and strife. Ah, Sochi, I want to buy mineral. Which one do you want? Pepsi. Pepsi. So, Sochi, you are now a reverend sister. Wow. Eh? When did you become a reverend sister? Ah, glory be to God, though. I am not Sochi. I am Sochi's twin sister. Wow, really? I heard that she has a twin sister, but I've never seen her before. Everyone keeps saying the same thing. Wow. Let me bring you a Pepsi. Okay. I'll give you change when you finish that. Okay, thank you very much. If you want. Hey. Mama. No. Mama, how is the market going? Mama, it's going so well. People keep coming here to buy. I made so much sales. I told you you are the light. You are my light. You are my light. What do you know? Everybody that comes here to buy, they keep mistaking me for Sochi. They keep calling me Sochi. I'm not surprised. They should. Both of you look so identical. Very, very identical. Do you know when you were still suckling, I hardly know which one I had fed before you. Because your sister, Sochi will always cry. She will be the one crying. And you are the quiet one. So when she's crying, I say, okay, I've not fed, I will still, and she will still suckle. I'm telling you. Ma, now you're here. Let me rush home and make a very delicious. Hey, Mama. Thank you so much, Mama. There's money inside the drawer. Yes. Then this one, the girl just bought Pepsi. Okay, the one that just Yes, I'm going out to give. While she's on the bus. I will give her. I will give her. So, Daalụ nwa m. I'm so thoughtful of you. Mama, is that Adam. John, let's go. Calm down. I don tell you before, say, Sochi say make I wait for her here. Me and her wan go somewhere. Wait, if she come, you now, if you go where you wan go, if you wan go house, go house. Wow. Ah, ah. Sochi, wetin dey happen na? This one just see me dey pass. Na you tell me say make I dey here wait for you. You come go house, go change, come dey on high heel. So now men dey wear high heel now. Good afternoon. Wait o. Sochi, I dey talk, you still dey greet me good afternoon. Which one be good afternoon again? I am not Sochi. I am Sochi's twin sister, Ify. I am sure you are Sochi's friend. Na wow, see jam question. Sochi, wait, wait, wait. You tell me say make I stand here, make men mount for you say you dey come. Now only for you now to just go house. Wait, I dey talk, Sochi still dey do like this. Are you sure she's not deceiving us? Mens dey deceive mens. Sochi, which one you wan come dey deceive mens na? When mens man? Na wow! See your high heel. Ah, ah. You look alike. This Sochi dey do like this for me o. Sochi, my man. I know you don't believe me, but Sochi, your friend, is at home. Omo, this matter don dey serious o. Eh? Who dey go Sochi their house first? I no understand. Sochi, men no man again. Ah, na wow. Sochi. Hey, sister nwa m o. Mama. Good morning, Mama. Good morning, Adam. Good morning. It's okay. I want to quickly run to Mama Ijeoma to give her my remittance money. From there, I'll go to the shop. Oh, okay, Mama. Mama, before you get back, your breakfast will be ready. Okay. I want you to cook. After cooking, like you said you want to cook. After cooking, you will rest. Then you can join me at the shop. Mama, no problem. I'll be there. Thank you so much. Okay, Mama. My life. Be safe. Thank you so much, you know. Okay, Mama. God be with you, Mama. Sister Ify, thank you very much for the food. I enjoyed the meal and it is everything to write home about. But please, I want to beg you. Next time you want to bring food for us, please do separate it. Don't put my food with that of Sochi in one plate. Yes. Please. Brother Uche. Brother Uche. Sochi is your younger sister. She's family. And family should always stick together. Please. Fighting will not take you anywhere. Please. Well, I just said my own. I just said my piece. Because I'm her elder brother. At least let her accord me some respect. Yes. Let her accord me some respect. What is this? I came to this earth before her. Atọrọ m ya atọ. 4 years is not 4 days. Let her accord me the respect. Therefore, Hey, what about Sochi and Uche? I made Sochi and Uche eat together. What did you say? I made them eat together. The two, both of them, eat together? Yes, Papa. They did not fight? No fighting at all. Hey! This is a miracle. Papa, let me get you water. Hey, please do one. Eat together. Nyere aka na ihe a inside one plate. It's all right. I guess. Sister Ify, this one that you asked that you will see your father and I, I hope there's no problem. Mama, I have been observing midnight prayers since I came back. Yes. And last night, I got a revelation. And in the revelation, everything that has been happening in this family is not ordinary. So I'd want to ask Papa a question. It's okay. Go ahead. Papa, while growing up, is there any time you forcefully took what didn't belong to you? I mean, like, steal from someone or take anyone's thing? I don't think so. I don't think so. Are you sure, Papa? No, no, no. I think I have. Yes. I think I have. I have. That was when I was staying at my maternal home. Jesus, my back! Hey, hey! See, for this thing you did to me, it shall never be well with you. Ọkwa Akpamu, Akpamu, original man, your generation yet unborn. Oh, let the earth bear me witness. You will suffer. It shall never be well with you. You will regret it. In short, you will regret. Bye bye. Ma, please take it easy, Mama. Ma, I know you're angry, but this is not the time to be angry or apportion blames. Please. This is the time to make things right for this family. I am not only angry. I am broken. I am heartbroken. To know that my children were all suffering for things they know nothing about. My children were just suffering for what they know nothing about. Hi. It's okay, Mama. It will be well. I and Papa will go in search of this woman. With the help of God, everything will fall into place. Thank you, my daughter. Daalụ sọ. You are the light that we see in this house. You are the light that brightens our lives here. Thank you so much. In my next life, I would still love to birth you as my own daughter, my own child. Thank you. The Lord be with you, Mama. And also with you, Mama. All these years. Oh, my daughter, please. Sorry for keeping you waiting. I was actually looking for my card. No, Papa, you I could not find it. Let's start going. Don't tell me that you people are going without me. But Papa, you want to come with us? Are we no longer one family? What am I doing back here? Let's go and solve the problem together. As one family. Thank you very much. Thank you. Let's go for the sunset. Bịawa, bịawa, hapụ ndị nwụrụ anwụ eji aka dị ọkụ. Where those people dey go this early morning? How am I supposed to know? Come, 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 come. You sure say they never run leave us here? Maybe because of us, they don run so. We dey here. Anyways, I don't know, but I overheard them talking about going to see one woman like that. But it's none of my business now. Masamu. Eh. It's not your business now. Uche, nothing dey ever be your business. It's not my business now. Wetin dey pain me? Your juice dey ever complete. I blame you. Come on, Susu Pueba, Mugu. Me wo Susu. Na you be the Mugu. Na you be the Mugu. So you go collect o. I go collect wetin? You go collect o. Ma collect and drink. You go collect, collect, carry full bottle. Say, give ma drink. You go collect o. Dey pour. Person wey just parole with you. When they run leave us, you go know. Give me food, you no wan give me. Ta! Abeg, you say you dey fuck up. Dey fuck up. Dey fuck up. Now I wan just close. Dey close. Dey fuck up. Wetin person born? The day wey dem born you, dey celebrate o. Amụlụ gịnị? Amụ nwa nwanyị. Chukwu daalụ. afternoon. Good afternoon. You are welcome. Thank you. Thank you. Hey. Please, we are looking for one Mrs. Ngozi that sells stockfish in the market. I don't know if we are at the right compound. Mommy, please, who are you people, if I may ask? Even if we explain to you, you will still will not understand. So just tell us, are we at the right compound? Ka anyị bidogodi ebe a. Yes, this is her house. That is good. Please, can we see her? She's not around. Eh, what? She's not around. Where can we find her? Where can we find her then? She's late. Eh? Oh, oh, yeah. Hey! Yeah, we're dead. Oh, yeah, we're dead, eh? Late is dead. Is there anything different from late and dead? If I may ask, why are you people looking for her? Hey, my daughter, you will not understand. Oh, you will not understand. We did something to her that we have to apologize for. Well, I am her granddaughter, and I do come here once in a while to keep this place clean and neat. But you people are lucky to have met me here because I will be traveling back to Lagos this evening. But how may I help you? But now that you say she's late, that means my family will have to live with the curse for the rest of their lives. Curse? Did my grandmother place a curse on any of you? Eyo. Okay. She's dead, but apologizing at her graveside is same as apologizing in this life. So we can simply go to her graveside to beg for her forgiveness. It's okay, please. Biko, can you take us to her grave? Where's the grave? Oh. So that is it. That was the woman we went to see. Through the help of Christ, I believe all is well. Man, smart! Kai! So, all this time, man stay on top call. Oluwa forbid. Kai! I'm speechless. I'm speechless. My children, please. I am truly very sorry. I know it's all my fault. Please. Forgive me. I am very sorry. Please. To err is human, and to forgive is divine. Please, let's all forgive Papa. This mistake is huge, but I hold no grudge against him. One plus one still be two. All the doings wey man dey do. Papa, forgive you because he say na me with all these doings, so I dey mount, dey mount. I just have to do what? Forgive you. It's okay, my children. All of that are now in the past. The past is past and gone with it. Let every one of us look forward to the future. Future is greater than yesterday. Let us think of way to salvage all that we have lost in the past. Come together once again as one family. That's all I ask for. Thank you. Okay. Past is past and gone. Hey, I can't believe my eyes. Eh? Anytime I see you come like this, I can't just stop thanking my God. Ify, I'm happy you are living. But my twinnie, are you sure you will not stay long? Are you not the one that just said you are happy your sister is leaving? Now you want her to stay. Mama, you know I'm joking. I miss her. I miss Mama Jesus. You are joking. I miss. Ah, this is nice. Sochi, please take care of Mama and Papa. Okay? I will. Yeah, this has made my day. I'm so happy. I can't be, Sochi telling the sister that she missed. Ah, this is nice. Anyway, Sochi, I want to see your sister off to the park. As soon as she enters the bus, I will come back here. I'm leaving this shop in your hand. Mama, don't fear. Don't fear. If instead of sending any of my customers away, just stay. Just stay and keep watch over the shop. I'll bring bomb. Mama, I will shock you. I will shock you in a good way. I will see it. I will I will see it. Ify, ngwanu, oh, let's go. Don't make any trouble. Ah, Sochi, wait. I be see your. You sure say? Wetin dey work you? Yeah, wetin dey work you, guy? Wetin dey work you? Na you be Sochi abi Ify? I no, 'cause I no understand. See you well. Guy, abeg, maintain. Eh. Ah, wow, but this one wey you just dey arrange everywhere, dey put things, you know, since when I know you for this village, I never see you sweep or even carry chair keep this angle. Wetin dey happen? E be like say you dream better dream o. Don't insult me o. Don't insult me, guy. Don't insult me. How far? This one you dey waka waka up and down. You no get work for your mama house. Eh? Anyway, no wahala now. Make I collect me first. Go nod you now, you dey craze. Wetin dey happen now? Men no fit chop meat again. Guy, as e be so, men don unmount. Mama shop no be for mountain again. If you get your money, I give you meat. If you no, Forget that thing. I no say this one. I go nod you now. Ah, you craze. Take am easy now. Wetin you wan wound me? Men mount wan chop meat. You say men don unmount. We no mount. Men no mount again. Go help your mama for house. Dey go. I wan pay your mama shop. Dey go your house. Ah, wow. Sochi, I no understand your matter again o. So you don repent now like this? What? Na wow. Ah. Papa. My son. Yes, Papa. I have been thinking, actually. I want to go to Port Harcourt so I can go and live with Uncle Marcus. Yes, Papa. Are you sure about this decision? Yes, Papa. I've thought about it countlessly and I've made up my mind. There's no question of going back. Yes, I need to go and learn Uncle Marcus's line of business. Hey! Yes, Papa. This is good news. Yes. In fact, this is the best decision you have ever taken. Thank you, Papa. I am happy for you. Thank you. Your mother will not be angry to hear this. She will be very happy. Very, very happy. In fact, I cannot wait for her to come back so that you use the same mouth you told me with to tell her. I'll tell her, Papa. Uchenna, yeah? Papa, there's nothing for me in this village. That is my son. That is my son. Ah, I'll bless you. He made some choices that he knew were wrong. Now the consequences are following along. His actions causing so much pain and strife for his family, for his children and wife. passed down to his children, his mistakes affecting those he loves. Hearts breaking, push and shove.